Hairang Leirang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari Rajkumargi Thambal Thaina mamangaida desh amada panba ningthau macha amaga mantri macha amaga matau sanarami makhoi ani asi asuki matik nungsinana luna chana tinarami makhoi ani asi amana siba maphamda amasu sigani Sare chaminagani hele henminagani haiduna lupa khaujau sana khaujau puraduna desh koirusi haiduna desh koiba thorakli pukjel khoijel tinaraba nungsiraba marup ani adu desh kaya lalakli laibak kaya koirakli tha kaya hokhiduna chahi kaya phajilakli lupa khaujau sana khaujau do mayeng tarakli Chingpat pukri guha kaya landuna phaja phajaraba umang wamang ningthijaraba phajaraba phura dalan kaya kaya urakli yenglakli makhoina koirakpa desh tuda leiramba ningthau angamathau singna desh koirakpa ningthau macha mantri machani haiduna taramna okpiduna leijaba khudol pot tamduna pija pithak tawbiduna desh adugi phaja phajaba mafam kaya lamjing biduna yengminare asumna desh mathang koirakpana kaina thangda yamna phajaraba tapna ingna panjaba piktak tawba desh amada thunglare desh adu makhoina koirakpasingdagi itop topi desh tugi praja singdu thabak kanna su nomduna nungsinana hingminai Lamdam sida mingondagi niba amadi huranbasi yamna ikainarami palamiba ningthau adusu achangiran naidaba prajasingidamakta khanba changzaraklabasingbu thaujanbiba ningthauni haibasi taraduna marup ani adu konung tamna lakminare marup ani adu sagoldagi kumtharaktuna konungi hojangduda Sange hek tauba maktada ningthau machado ha nongdambi haina khangprek khangna hauna lauramlaga lauksing mangduna leimaida haithaduna wanthare sahi kaya tinarakpada amukta thengnadriba ningthau machadugi mawongduda mantri machadu ingak ngakkhre leiramliba thungsangba singdusu ngakpana kham thengkhre leikangda lai laubagumkhre Mayam changduna lawaida sor kamduna ising yeiduna laikanaraba phawbada ningthau machado lauksing gyan lakidre mantri macha amadi thongsangba kangbudo tawpham khangdre asigumba angakpa thongdoksigi pawasi ningthaugi sana nakong yaukhre ningthauna hi karino adudi desh koirakpa mahakpu asi ana thoktuna laibak wathok oigadawribra haiduna ningthau masamak sana khongleng biraktuna konungi ana layeng sangda usile amadi laibak adugi akhang ahei maiba maibi kaya yenghalle masidasu pharakpa kauba laikidre lai tong labagum aingonda piyu asikhakta haikre asigumba angawbagumba ningthau machagi anaba mawongdu munna yenglaga konungi afawba panji amana kari no khara khotuna yenglaga hairei panji aduna karisu tawraroido lainingthau anabasi laina tinasu laite hunpham thokpa mihulsu kaidana hulli mamangda ukhiba arang arak ama taibangsida urubadagi pakhatna wanthakibani Mahaksi tapna lauksing lakani adubu mahakna aingonda piyu hairiba arangba pot asi hek ubaga amuk wanthakigani amadi pot lairiba maphamdu thadoktuna chatlu khak yaroi aduga yamna luriba amana lainingthau anaba asina hairiba posak asi pidrabadi mahak angawba oikiba natraga sikiba yai Maiba panjigi wadu tabada ningthau angamathau amadi mantri macha ingak ngakre mantri macha makokta makhut hapkhre kari karamba arang arak oirigaba haina
ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯅꯣ ꯍꯪꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ"꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ, "ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯍꯣꯖꯪꯗ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯣꯖꯪꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯗꯦꯁ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ, "ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ, ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯦꯁ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯗꯦꯁ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯊꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯨꯡꯅꯁꯤ, ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ"꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ "ꯈꯨꯖꯤꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯆꯤꯜ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯏ, "ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯣꯖꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯀꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ
ꯅꯅꯥꯏꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯣꯖꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯀꯠꯆꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯅꯥꯏꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯀꯧꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯊꯣꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯠꯆꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯒꯠꯆꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯃꯄꯨ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯃꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯙꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯦꯝꯅꯃꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯖꯤꯜꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯖꯤꯜꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 4ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯦꯂꯥꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯐꯝꯕ ꯌꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯐꯨ 800ꯈꯛ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯪꯅꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯒꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ꯫ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯡꯊꯛ ꯑꯃ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯤꯊꯦꯛꯇ ꯍꯩꯅꯧꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯤꯕ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯎꯖꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯕꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯇꯥꯎꯗꯨꯗ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯍꯪꯖꯔꯕꯗ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯅꯁꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯈꯪꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ, ꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯎꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ 3 ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ꯫
soidana Tenawa ningthaudu paithajarakani mangonda adomna pubirakliba khujil asigi mapudu hangbiyu likhul kharadi soidana phangani khanjai sapu sabagi waridu taraga mantri machana magisi thajaba yaba wara yadabra haina khallaga matau karamna nahakna asi yauna khanglibano nahak maiba panjira hanglubada asumna sapu sabana khumlai nanai aina si yauna khangjariba asi ataidagi nate nanaina loijariba Tenawa sidagini sapu sabagi wadu tabada mantri machadu khujilladugui mapudu phanglagani khanduna sapu sabana takpirakpa lambi adugi matung ina umangda latuna Tenawa ningthauduga unare yengbagi penba naidraba lamtrik langba ningthijaraba sana ahingbagumna nganglaba Tenawa machindu mantri machana mitkuptana yenglaga Tenawa ningthauna mantri machada hanglai asuk lapna aibu unaba umangsida karigi lakpano adudagi mantri machaduna ningthau machaga itaw sanaduna desh koirakpadagi hauzik Tenawaga unariba asi phawba wari wakhongdu chithadana lire amasung mana purakpa khujildu utlaga karamba Tenawana kadaidagi phanglakpano takpiyu haina Tenawa ningthauda hangjare Tenawa ningthauna khujildu munna yenglaga hairei masidi ai ningsingba thoktrena adumakpu aigi praja singse loina mak kaukhatlaga kanana kadaidagi kamdauna phanglakpa khujilno haibadu hangeko asi haiduna Tenawa ningthauduna magi leibakta leiba khongtek mitang phawba amatta chithadana kaukhatle khudakta masing thiba ngamdraba Tenawa singi sauraba sabha ama sille sabhaduda mantri machana purakpa khujildu utlaga Tenawa ningthauna khonjel hauna launa hanglai aigi praja kanana khujillasi sapu saba amagi hainau makhongda thadharui kana khujillasigi maram khangi yengu marup ningba mantri machase nungsidra aikhoi mahaki mateng pangbisi kanagumbana khangna khujilsigi mari makhong takthoktrabadi matik chaba dandi phangani nasa angang olhangani Tenawa ningthauna laurakpa hanglakpa amadi khujilladu yengnaraga Tenawa singdu ingangakna amaga yengnaraga ngarang ngangnarei phana kuiraba phawba asini aduni haiba paukhum amata phangdrabaduda mantri machadu mathwai waraduna tuminna Tenawa ningthaududa yengduna leikhre mantri machagi ningba kaiba awaba maithongdu yenglaga ningthaudu amukasu khonjau thaduna mamit langthoklaga hanjinna laurai taw praja punamak kanagumba khujilsigi mari makhong puthokpa ngamba mida morok pambi chama boroi pambi chama pungdol pambi chama hainau pambi chama pigani aduga luhongdriba pakhang oirebadi aigi ichanupi atombi asi piduna umang masung amagi ningthausu oihangani asumna manama thum sauna pigani haina lauthoklaba phawbada kana amata hoimai hairaktre khumlaktre kaina thangda Tenawagi sabha maraktuda yawba haikring masa akangbada tongba makok kairaba nakhang tektak tawba machil ngangjadriba Tenawa lamcha amana pehau nokphek taw mamitna ningthauda yeng aduga wakhalna amada mathamoina ningthaudugi machanupi atombiduda yeng machanupidu laurabadi ulakadaba awunpot singdu bhapna ayauna sagatuna hauna hairei iningthau ibungo ngasi mantri machana purakliba khujillasigi wari wakhong langla langjin nanai ai natana kanasu khangoi aise khwaidagi khangba akhangni ai khangi aise akhang makok kaiba Tenawa adugi wadu tabada mantri machadu mathwai nungaijari amadi aada leihoriba mataugi punsi kallagani khanbada harau nungairi adudagi Tenawa ningthauna makok kaiba ningthaududa mataugi damak mathwai thadoklage haiduna khujil mapu thiba lakliba mahaki mateng panglasi
ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯝꯆꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯁꯚꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯡꯂꯞꯅ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯈꯪꯖꯗꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯔꯨꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ, ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯐꯨꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯣꯏꯗꯤ ꯆꯣꯏꯈꯠ ꯈꯔ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯨ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯏꯕꯨꯛꯁꯦ ꯄꯠ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯤ, ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯕ ꯏꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯌꯥꯗ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯂꯥꯟ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯨꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯨꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯨꯜꯂꯕ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜꯁꯤ ꯀꯥꯊꯣꯛꯎꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯖꯤꯜꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯀꯥꯏ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯌꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯈꯨꯖꯤꯜꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯪꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯆꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯚꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯗꯣ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯥꯎꯔꯩ ꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯒꯨꯝꯚꯤꯔ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯃꯨ, ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕ, ꯄꯥꯠꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯦꯝ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯀꯣꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯀꯗꯒꯦ? ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯀꯣꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯁꯚꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ, ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯣꯡꯁꯤꯜ ꯇꯨꯍꯥꯎ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯀꯣꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯝꯄꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯦꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯊꯨꯡꯖꯔꯨꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯐꯨꯜ ꯐꯨꯜꯂꯕ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯇꯤꯡꯊꯧ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯕꯥꯜ 19 ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯨꯕꯥ ꯃꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦꯅꯋꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯁ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ! ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ 2 ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜꯕꯨ ꯀꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯏꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯖꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯀꯣꯀꯥꯏꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ
masa ani phrang phrang khaptuna noklaga hairei. Iningthau mantri macana purakliba khujil asigi langla langjil puthokcharabanina iningthauna sabhada lauthokhiba pibigani haiba mana mathumdo nanaida pibiro. Tenawa kokaidugi phibamduga mana pamliba manadu piyu talakpadu tabada tenawa singdu wa launa noksilaklami. Singbada ningthaugi lauksing hainaribani. Tenawa kokaido angauba apangba tahankre. Khujil mapugi langla langjin khara phanglabagi tungda mantri macana nupi masadu unanabagi lambi takpiduna mataugi punsi kanbinaba tenawa ningthauda haijarai. Gati upai leitraba ningthauna nungsina amadi maithong maksinna ingna hairei. Mantri macha nang aibu warauganu. Ai nangi nateng tasengna pangingbani amadi pangsu panglibasini. Adubu mukta lalonba aduna lairiba mafamduda nangbu pusinabagi lambidi ai ngamloi. Adubu nangi budhi lauksing kharadi oinanaba wari ama samlapna lige taw. Nupi aduna lairiba jing adu yaunanaba pat adu lanthokpa haibasi oithoktabani. Pong hi tongduna chatlabasu tamthiraba isingi sa sing aduna hirakna handuna soidana thawai mangani. Aine hek khangba makhaidi hairage mafam aduda lairibasi nupa aduga mahaki nupi tarukka manai masan kharaga amadi nangna purakliba khujillasigi mapusigani. Nupi adu maga matau sanaba chamjaraba des amagi ningthaugi macha nupini. Nupidugi phajabaduda ngauduna macha gumbi kumari adubu magi nupi atombi oyu yadabadagi mafamduda magi nupi singduna them nauduna thamlibani. Nupiduna hek yabada magi nupi oina laugadoribani. Nupi adu matam suppada mabu kanbinaba kana laibage haina tengthana oina isorbu setna khurumjaribani. Masigi makhadi nangi nathau oire isorbu setna thagona jaraga nupa machana thaudang yengjaruro. Mantri machadu maitho musuk muna wa amata ngangdana uyungumna leptuna laikre. Adubu khujilgi mapu adusu des amagi ningthaugi machanupini haibadudadi mathwai kharadi haraujarami. Adudagi khujilgi langla langjilsi takpirakliba tenawa kokai tenawa ningthau amadi atopa tenawa singdu ngamkhai leitana thagatpagi wahai hairamduna tenawagi sabadubu makoknona khurumlaga mafamdu thadorakli. Mukta lalonba aduna lairiba mafam adu yaunanaba ahing nungthil leptana sada thaktana lakpana nongnem laiching urakli. Sing manaki pat mapanduda lairamba suklaba umang aduda hauramba kari uno usak khandraba lairoiraba sauraba upambi amagi makhongda phamlaga matau karamna patsi lanthoklaga nupidugi manak yaugadage haina wakhal tauri. Amuksu khujildu puthoktuna yenglaga lamdam tamna angaubagum choiro londuna leihauba mataudo karamna leiramgadage khallubada mamittagi mapi tarai. Nungsiraba mataugi masak uninglai. Mantri machadu kari toksigi khanpham khangdana sauraba uzaudugi makhongda longkhrak longna hiptuna wakhal tauringaida ikhang khangaudana uchek macha singna lakna khongba tarai. Kari uchek no kari khukhong no haiduna phuk hogatlaga koilei leiduna yenglakpada paiba tamjariba uchek macha amada sauraba laire namana marai phi kamduna sagadabagi tanabadu urai. Paibadi kabak haijaraba uchek machaduna mathwai mangani pakhatna paijaba dasa taraba uchek machadugi mahumda lairiba machil manau singna mantri machaduda paiba tamjariba uchek tubu kanbinaba khonglai. Minungsi lairaba mantri machaduna uchek machadubu kanbirage khaladuna langlaba thauraba thangsangdo satlaga lairen hatlage haiduna lairen tamna hosilai.
मंत्री मचाना इचंग थौबदु उबदा लाइरेल अदुसु उचेक मचादुबु हुंदोक्तुना समान लेंगमानबा लाक्ले लंबा पारगे खंदुना मंत्री मचादुबु पुमना योटलगे हाइबगी मवोंगदा मख्यात लाउना काथोक्तुना चोंगसिलई अदुबु सादा लांदा तेनकापता तेंदमदा थंहाइदा तादमदा मुकनादा कांगजैदा हाइसिंगबा मंत्री मचादुना इराय लाइना थंहाइ अमुक्ता लाइरेंदु मकोक कखरे मंत्री मचागी हाइसिंगबा थंहाइ अमुक्ता लाइरेन मकोक कक्तुना हाटलगा उचेक मचादुगी मथ्वाइ कनबीबा अदुददी महुमदा लैरिबा मचिन मनाउसिंगदुना नुंगाइना हौना हराउना खोंगलई मिकुप खरगी तुंगदा नोंगलै नुंसित अमगा लोइनना नोंग खोंबगुमना अकीबा फंगलबा सौममा तारई करिनो सिटी हाइदुना मंत्री मचादु लाइरेल हाटलुबगी इना पुंगांगांगलबा थंसांगदो मसा ngaksanaba khudum chetna paiduna khongpham chetna leptuna leiringaida sauraba sanglaba taibangmi chamagi pangal kanba hiren hanba kauba usek aduna magi macha singbu hatlibani khanduna mantri machadu hatkadabagi ngangduna paisilai mana paisilakpagi saumna upal wapal singdo maru phuktuna tude haibada khaktuna फ्रे हाइरमी साउरब उसेक तु उबदा मंत्री मचादु खोंगदगी तोन फावबा तु चुंखी मिकुप खरगी तुंगदा करी थोकलगदगे खंदुना थंसांगदु मखुट अनि चांगना सेटना पाइदुना फिभम सेंदुना लेपलमी मिकुप खरदंग पंथरबदी नुपासी सोइदना हत्ती खरगनी खंदुना उचेक अमना महुमदगी लौरई पाबा नुपादु हत्तीगनु पाइबा तमजरीबा इनाउबु लाइरेन लाबसिना हाटकदबगी तौबदा नुपा असिना लाइरेन लाबदु थंहाइ अमुक्ता मकोक कक्तुना हाटलगा इनाउगी थवाइ कनबिरंबनी माबु हाटपिगनु पाबा मसागी वहाइदु ताबदगी हिरेन हनबदो अकीबा फंगलबा सक्तमदु इते तेख्रे मचागी थवाइ कनबिरंबनी हाइबदुदा नुंसीना मंत्री मचागी मनाक्ता चंगसिलगा हंगलई नुपा मी ताद्रबा सा कैना थल्लबा सुक्लबा उमंग इसिंगी सासिंगना सौसाना लैरिबा पाटकी पाटपानसिदा नंग करिगी लाकपनो नहाक नथवाइ सोइदना मांगबा तारे हनखिनबा तौरो हिरेन हनबगी वादु तारगा मंत्री मचादु हौखिबा थोख्रिबा थौदोक पुंबा अमता सिथदना लीदुना तमले अदुगा उचेक अदुदा मागी मतेंग पांगबिनबसु हाइजरई हिरेन हनबसु मचाबु लाइरेंगी मखुत्तगी कनबिरंबदुदा लमन सिंबा ओइना अंगंबा मतेंग पांगेसु खनख्रे अदुदगी मंत्री मचाना पुरकलिबा खुजिलदुगी मरमदसु वारी मतेक अमा लिरई चुम्मिदो मंत्री मचा तिना वानिंग थौना हाइरकलिबदो करिगुंबा जैसा उपाय तौदुना राजकुमारी असी चेन चोंबा ngamlaroi खंदुना जादुवाला अदुना मनिंग तमना थादोगलिबनी अदुबु करिगुंबा मनिंग थुंगदबदगी मतोमता सिजखिगद्रा हाइदुना मनाई मसन्ना सेनाहलिबनी राजकुमारी अदुगी ममिंगदी नोंमाई हेनबी हाइना कौबनी हौजिक फाव महाक मबुकनिंग ओंद्री मुक्ता ललोनबसिगा लुहोंगसी हाइबा याद्री चुम्मी नंगना पुरकलिबा खुजिलसी महाकी ओइथंगबा खुनिंगथौगी खुजिलनी निंगबा कायदुना महाक खुजिल खुया कक्ते इरु माइथजदे मसम मना हाते अनंबा मतमदा सादे थकते अदुबु लाइगी मसगनी मसा मयेंग तादे मोते महाक चही अमगी मनुंगदा खुत्सा अमममदी खुजिल कई चही अमा सुरदुना नोंगमा लेकोलगी तिंगथौ मथक्ता फमदुना खुजिल कक्लिङैदा चाक इसिंग चाबगी मतम यौरदुना मुक्ता ललोनबगी मनाइसिंगदुना पुसिंखिबनी मतमदुदा राजकुमारी की कक्लब खुजिलदु मचिंजाक थिरकपा तेनवा नहा अमना ममित मना ओंदना मुक्ता ओइरबोय निंगदुना पुखिबनी हाइरिबा मतमदुदा आइसु मखोइगी हैकोलदुगी मताई ओइरपना हौबा नासपाती पांबी अमगी मसादा फमदुना मखोइगी मवोंग मतवदु येंगदुना पोथारी मंत्री मचादो महाकना तारकपा वारीगा हिरेन हनबगी वारी असिगा
तसेंगनमक चानरे चुसिन्नरे मतौ करमना पाटसे लांथोक्लगा राजकुमारी अदुबु लौरुरगा ngauduna leihauba mataugi punsi kangedage wari likhun takpiyu itaugi damak thawai tharabasu angamba sakti puthokjage haiduna mamitta mapi oro oro tana haijare sidasu natana matau karamna mukta lalonbasina mina lanba ngamdraba patsi langthoktuna karam tauna singsida leiribano haina yamna khangningna hangjarei matamduda hiren hanbana asumna takpirei mukta lalonba nupado lalonba khakta natana kana amatana haitraba jadu mantra hairaba jadu walani mahaki mantrana saba kangsik machugi sagol apaibi amalei sagol apaibi adugi matengna mahakna pat asi irai laina paiduna lanthoi aduga mukta lalonba nupado ayuk nganta chatkhibadagi numit kham taraga hanjilai karigumbada matam sadana halakpasu yawi nahakna natau amadi nongmai henbigi punsibu kanbigi hairabadi haujikmak panthaba chumde mantri macha aduna amuk makha tarai adubu matau karamna isingi sa singi pat asi lanthokduna nongnem lai sing si yauduna rajkumari bu puraklaga itaugi mathwai kangadage amukta sengna takpiyu hiren hanbana amuk sese mantri macha nangna isagi thawai kanbirambagi laman singbani haina khange haibra natraga nangi nateng pangbani khangera apamba ama khallo mantri macha aigi nangal sidagi itu ama phoyu aduga maiba chingba maina chuduna mai thau matamduda sahing ahingi manam namthiraba manam namba maikhu thorakani maduda nang kariya mata pakhatluganu maikhu aduna matum tasinduna paikhraga patpanda taduna fajaraba hi ama onthorakani nang hi dunung khiribani haiduna laibak katpa yadeko yamna hanthana he ha haina sijinagadabani nangna hi adubu tongkhatlaga yamna usithawoidaba wangangda he hiren hanba nangbu ngamba hingambani patsi kudaksida lalu haiduna nangi khong yetki kuningna dang dang ahumlak thillu karisu khudong thiba thoktana matomta chachaduna patsi lanthokjagani hiren hanbagi waridu mantri machana pukning sangna tarami amadi hiren hanbana wari adu amuk makha tarai nangna hi tongduna chatlingaida isingi sa singna chong phanduna nangbu chagadabagi taurakani maduda karisu nungsa thiruganu hithakta leiringai karisu khudong thiba thokloi sanga thangta jaduna chingba karigumba amata changloi namthiraba hi adugi manamduna pumnga ngakthok jagadabani panthadana nang rajkumari adubu puduna lau aduga mantri macha nang tonglakpa hidu kangphala chingkhatlaga maiba chingba asengba maiduna thau angangba maikhu onduna tarelak leina pairamlaga nangna phoidatkhiba matu adu onduna pop launa tarakani hairiba matu ado nangna phoidatkhiba mafam adumaktada yungsinbiyu ai soidana hingalakani karigumbada nangna rajkumari adu laurure nataugi thawai kallagani haiduna haraukhibadagi aina hairibasi kaukhrabadi ai sirabanido thintaraganu mantri macha nupa macha laibak yengluro hai singlaba mantri machana hiren hanbagi managandagi matu ama phoidatlaga nung anina maiba chinglaga matu adu mai thabada manam namthikhraba maikhu thoraktuna matum tana paikhraga patpanda takhiduna maya lesing palaba phajaraba sanagi hi ama onkhre aduga pukchel chauraba hiren hanbado siduna takhre adudagidi mantri machadu hiren hanbana takhiba pumba amatta chithadana hiren hanbana onba hiduda tongkhatlaga yekki kuningna thinbadagidi matomta himai chumjaduna matomta chachare mantri machana hithakta leiringaiduda tamthiraba maming sukhangdriba isingi sa singaduna mahakpu sagadabagi yotkadabagi
ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ 20-30 ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯦꯝ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯁꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯝꯄꯠꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨꯗꯨꯅ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯐꯣꯏꯗꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ಲಾꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯍꯥꯛ ꯁꯥꯅꯔꯦ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯍꯧꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯝꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯉꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯒ ꯂꯥꯀꯣꯏꯗ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯇꯥꯡꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯃꯦꯀ꯭ꯔꯨꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯔꯪꯗꯔꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥ ꯅꯨꯡꯗꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯪꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯐꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫
ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯤꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯠꯇꯥꯎꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯀꯧꯅꯔꯒ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯀꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯦꯁ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯗꯦꯁꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯝꯃꯨ ꯕꯦꯖꯥꯏ ꯕꯦꯡꯒꯨꯟ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯣ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯋꯣꯠ ꯆꯥꯝꯃ, ꯇꯃꯥꯡ ꯆꯥꯝꯃ, ꯄꯨꯈꯝ ꯆꯥꯝꯃ, ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯆꯥꯝꯃ, ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯥꯝꯃꯅ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯉꯣꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ